Betawi rempuk, FBR hidup, kurang ajar dihajar, Jabodetabek kita rebut. Bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga upaya-upaya atau siapa yang gak kenal sama FBR, dia tongkrongan dia jauh dander. Kalau musuh emang pantangnya dia cari, ada yang jual yang terpaksa dia beli. Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu dijaga kelestariannya. Jangan sampai diberikan budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Rasul Muhammadin sallallahu alaihi Kudu wasallam. sama agame, karena itu emang udah semboyannya. Kalau nolak kan baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia kagak mau kerjasama. Bismillahirrahmanirrahim. Dia pada kagak suka, suruh aja pada pindah ke kampungnya, biar Betawi yang bangun kota Jakarta. Udah makmur kita bagi sampe rame, jangan lupain waktu buat orang susah. Betawi rempuk, FBR hidup, kurang ajar dihajar, Jabodetabek kita rebut. Allahumma arzuqna al-afiyah, Allahumma arzuqna al-afiyah, Allahumma arzuqna al-afiyah. La tufarriq bainana wa bainal afiyah ya khaliqal afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai kita punya budaya Ya, kita dari YouTube channel ingin tanggapan Bang Ojak nih. Visi-misinya apa nih acara kali ini? Kudu tak sama agame, karena itu emang udah Visi-misi apa hari ini Bang tentang acara ini? Kami dari Jatuh 0235 dalam rangka menyambut atau memperingati milad FBR yang ke-20, kami mengadakan kegiatan berkolaborasi dengan TNI dan Polri serta pemerintah kota Indonesia Jakarta Utara, mengadakan yang pertama santunan yatim, kedua bazar sembako murah, dan ketiga vaksin untuk masyarakat bersama-sama anggota MPR di Kecamatan Koja. Betawi MPR hidup, kurang ajar dihajar, tapi kita rebut. Betawi rempuk, MPR hidup, kurang ajar dihajar, tapi kita rebut. Subscribe, ada tanda lonceng. Sri Kandi, Sri Kandi, siap. Sri Kandi. Makanannya mantap. Mantap, 235. Cil, gini Cil. Betawi rempuk, FBR hidup, kurang ajar dihajar, Jabodetabek kita rebut. Siapa yang gak kenal sama FBR, dia tongkrongannya jauh dander. Kalau musuh emang pantang dia cari, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabruk, alfa mabruk. Selamat milad ke-50 buat Bang Rojak. Semoga panjang umur, sehat walafiat, sehingga bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup penuh dengan berkah dan cinta, keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak-anak soleh dan solehah, serta diberikan kemudahan untuk bisa terus membimbing teman-teman FBR di dalam berjuang dalam barisan kerempukan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan sampai kita punya budaya terus pulang kagak tahu lingkungannya. Kudu tak sama agame, karena itu emang udah seloyane. Kalau melangkah baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia nggak mau udah same. Kalau dia pada kagak suka, suruh aja pada pindah ke kampung. Biar Betawi yang bangun Ampunkan Tuhan, hadirkan ilmu untuk hidup yang bermanfaat. Betawi. Jangan lupain buat orang susah. Betawi rempuk, FBR hidup.